Nrog kuv mus de ntsis taub, tam sim no tab tom yog 4 moos twb yuav yog 5 moos lawm na. Kuv thiab kuv tus txiv wb yuav tuaj mus de ntsis taub puag pem lub ntsaws hav, pem qhov tsaus tsaus pem na. Nrog kuv mus de ntsis taub thiab mus de zaub teb pob kws ntxim qab tshaj plaws li na. Nrog kuv pais saib ntsis taub zoo nkauj tshaj plaws. Mus peb mus saib ua ke os. Cov maj tsoos saud mas txi ncw tshaj plaws li na. Tab sis mas lub caij no tsis tau siav, tig sab no tsaus tsaus tsis tshua pom. Koj de mas coob no, sim seb puas siav, ncw tshaj plaws li na. De ib lub los saj saib puas qab os. Peb yuav mus tom teb taub thiab mus de cov pob kws nyob rau puag pem qhov tsaus tsaus pem lawm. Ib pliag wb mus txog pem kuv mam li thaij rau nej saib na. Tuaj txog na, nyob pem no, nyob pem lub ntsaws hav pem. Tuaj ntev kawg mas tuaj txog tom no ho saib zoo nkaus ze ze xwb. Tab sis mas wb yeej tuaj ntev tsawv wb mam txog tom no na. Pob kws mas zoo nkauj tshaj li os. Nrog kuv mus de ntsis taub thiab mus de zaub nyob hauv hav teb pob kws coj los ua hmo noj na. Daim teb nplej, qhov teb nplej me ais saum no ces yog peb daim. Tab sis peb cog lig lig peb cov tseem me ais no xwb. Ho daim teb pob kws hauv no yog niam tais daim os, wb tuaj de ntsis taub hauv niam tais daim teb pob kws na. Tab tom pib ev ntxhuav liab. De ntsis taub coj mus ua hmo thiab no, tag kis wb yuav mus tsev ces wb yuav de nqa mus tsev na. Tab tom de de lawm, lub neej nyob toj siab ces noj ntsis taub li no xwb. De coj mus ua hmo noj tsam tias mus tsev ces nyob tom ntug ces tsis muaj noj na. Ces wb tuaj saib teb thiab wb ho Ntxim qab tshaj li na. Los cov tom no thiab, tom no muaj ntau ntau thiab. Mos tshaj plaws li os, cov ntsis taub no. Ob peb lub nyob ntawm koj taw ntawm koj ne. Tab sis mas cov ntsis taub tseem khav, peb zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tshaj plaws li na. De kiag tag nram qhov no, qhov no yeej mos lawm. De coj mus hau ua hmo noj thiab yuav coj mus ua tshais noj. Ntxov mus rau pem teb ces de tsis tau mus ua tshais noj na yom, ces tuaj de ntxov no coj mus ua hmo noj. Ntxim qab tshaj li os. Nyob rau pem tej liaj tej teb no mas noj tej ntsis taub no mas qab tshaj li na. Wb tseem mus de zaub thiab, zaub mos mos kawg nkaus li. Tej hav pob kws no mas twb ploj yus tas lawm, twb ev ev ntxhuav liab. Tsis ntev ces twb yuav tau pob kws noj thiab na. Tsis ntev ces yuav tau pob kws noj lawm thiab os, ib lub nyob no thiab. Zoo nkauj tshaj li, mos tshaj plaws li na. Xav cov mos mos de thiaj ntxim qab. Zoo nkauj tshaj os, ntsis taub hav pob kws ntxim qab tshaj na. Cov nyob rau Nplog teb no ces lub caij no thiab cov nyob rau yav toj siab los yog nyob rau yav pem liaj pem teb no ces lub caij no ces yeej tau noj ntsis taub nkaus xwb na yom. Cog ntsis taub los cog tej me zaub hauv hav pob kws ces yeej tau noj tej yam khoom zoo no nkaus xwb na. Tab sis mas li cas lawm los ntsis taub thiab peb tej me zaub Hmoob ces yeej noj qab tshaj txhua yam li na. Noj nws tsis muaj qhov dhuav thiab nws yog khoom thab mab xaj li tiag. Noj tsis muaj qhov dhuav li na. Kuv yuav coj nej mus nrog kuv de zaub thiab mus saib kuv de zaub na. Txog na, zaub zoo nkauj tshaj li os. Mos mos heev li. Cov no sib sib ces wb de xwb. Yog mus txog cov tuab tuab ces mam li rho na, tab sis cov no sib sib ces de li no mam coj mus tsaug hau xyaw ib co kev roj mas qab tshaj plaws li na. Tej zaum cov nyob rau sab ub ces lawv twb tsis nco txog lub neej uas noj zaub tsuag los yog noj cov zaub nyob rau teb nplej los nyob rau teb pob kws no na yom. Tab sis mas peb cov nyob rau sab teb chaws no ces peb yeej tseem noj li lub neej qub qub thaum ub yus nyob rau pem toj siab no ces yeej de tej me zaub no coj los hau noj thiab. Tseem niaj hnub tuaj mus ncig rau tej teb nplej tej pob kws zoo li no xwb na. Cog zaub ntau tab sis mas ob hnub no ces cov neeg mus ua liaj ua teb hav heev thiab lawv ho ua nqaij noj ces lawv tuaj de de heev lawm tsis tshua muaj yom. Kuv tseem mus de pem toj pem tab sis ntsis taub mas ntau tshaj plaws. Twb tsis tau txog lub caij txi na. Lub caij no ces tab tom cab hmab ntxim qab. Nyob rau pem toj siab no mas koj saib zoo nkaus luam tawv laws xwb tab sis mas yog koj mus txog nram nroog kiag mas kim tshaj plaws na, lawv khi ib pob me me ais xwb twb ob phav lawm. Luaj li koj tus ntiv taw xoo xwb yom, lawv khi mas me ais tshaj plaws, cov kav ces ntshe muaj peb plaub tug xwb lawv twb khi ib pob phav lawm. Toj roob zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb daim teb nplej peb cog me me ais xwb os, xyoo no tsis muaj teb peb luaj tau me me ais xwb. Lub roob tim no yog xyov lub roob dab tsi ne, zoo nkaus hais tias yog lub roob Fwm Hav na yom. Loj loj zoo nkauj heev, koj saib zoo nkaus me ais no tab sis koj mus txog tim taw roob thiab zoo nkaus koj yeej nce tsis txawj nto na. Kuv twb nrog lawv mus nce ib zaug mus nrhiav twm ib zaug, nce toj thiab ntxhab heev li na. Twb yuav tsaus ntuj lawm, wb twb mus pem teb los twb yuav tsaus ntuj wb mam li tuaj tom teb pob kws no. Kuv yuav mus de zaub thiab. Cov loj nram ces peb twb muab de de noj tag rau rho mus noj ua teb tag lawm yom, tab sis mas cov no tab tom zoo zoo nkauj yuav tshib. Kuv tuaj tshib zaub na, muab tshib coj mus hau saib cov kev roj no mas yuav qab heev li os. Tab sis mas kuv nkees nkees ces kuv rho coj mus txog nram tsev kuv mam coj mus de hauv paus na. Zoo nkauj tshaj li os, koj saib zoo no tab sis mas mos mos thiab ntxim ntxim qab heev na. Cog tau ib co, twb muab tshib tshib thiab tuaj muab nthua nthua ces tshuav me me ais no rau puag pem pem xwb. Kuv tshib kom tau ib qho coj mus cia tag kis yuav kib noj tshais yom. Ntxim qab tshaj li os. Peb lub neej nyob zoj siab ces yeej noj tej me zaub thiab tej me ntsis taub no nkaus xwb na. Leej twg nyiam ces ho caum saib thiab os. Kuv nyiam tuaj mus de zaub, mus ncig teb chaws, mus ua si thaij rau hauv na. Leej twg ho nyiam ces ho caum thiab pab kuv tiv tam rau kuv na. Ntxim qab tshaj li na, mos mos heev li. Cov zaub mos mos heev li. Zoo nkauj xwb os, twb tuaj muab nthua thiab rhaab tag lawm ces no nws sib sib lawm xwb. Koj twb de ntsis taub tas no. Ntxim qab tshaj na, coj mus hau kiag no mas yuav qab heev yom. Cov pob kws no niam cov. Cov qhov zoo no ces tsis tau tshib li na. Tsis tau tshib li, muab khaub. Ntxim qab tshaj, cov zaub pab mos mos li no mas coj mus hau noj ntshe yuav qab heev yom. De coj mus ua hmo xwb mas yom. De qhov me ais xwb yom. Nyob rau pem tej teb no ces yeej niaj hnub noj no xwb. Tsis ntev tom ntej no ces twb yuav txog lub caij dib txi na. No qhov teb nplej tod ces peb cog dib li cog dib xwb thoob plaws hauv. Hais tias lam cog me me ais nplej kom tsw kom dib zoo xwb yuav cog dib rau hauv xwb na. Ces cog dib no ntau thiab nyob rau teb chaws no ces dib txi txi heev li na. Lwm hnub dib txi txi kuv mam coj nej tuaj saib dib thiab coj nej tuaj de dib na. Yog tias nej ho nyiam thiab nej ho xav saib xav pom no pab kuv tiv tam es ob peb hnub kuv yuav coj nej tuaj mus de dib nej thiaj li pom na. Cov tej zaub tab tom me me ais li no rau puag pem lawm. Kuv tab tom de cov ntawm no. Qhov ntawm no ces cog pob kws ib zaug ces cov pob kws nws qhov zoo no xwb. Pob kws tsis tau loj heev yom. Mus pem teb los ces tsis muaj dab tsi noj, tuaj de zaub no mus noj. Peb mus nyob pem teb ces noj ntsis hmab iab thiab noj pob tsawb xwb na ces tsis muaj dab tsi noj ces hmo no los txog tsev ces yuav tuaj noj, tuaj de zaub coj pais hau noj na. Ntev ntev mas noj ib pliag zaub no qab heev thiab hos. Yog hais tias koj noj tas li ces koj tsis pom qab tab sis Npe koj noj lawm yam zaub, koj los muab cov zaub Hmoob no hau no mas qab tshaj li na. Cov ntsis taub pem mas hlav tshaj plaws li na. Hlav zoo nkauj. Kuv twb de ntsis taub tsis tau txaus tab sis mas no kuv tus thaub los yog kuv tus txiv pais de ntsis taub lawm yom. Ho kuv ho los de zaub tsam tsaus ntuj ces wb de tsis yeej na. No kuv twb nce tuaj rau saum toj no na, cog xyaw ib co pob kws thiab ib co taub, lub ntxhab heev li os. Qhov no ib nyuag ua theem ces cog rau qhov no, zoo nkauj tshaj li os. Ua tas kuv de ces nyob puag hauv na, tob tob heev, ntxhab tshaj plaws li na. Tej pob kws no mas kho siab tshaj plaws li lauj. Wb tuaj thaum tsaus tsaus ntuj na yom, es hnub twb yuav poob lawm ces twb tsaus tsaus ntuj lawm ces thaij tsis pom cov pob kws los yog cov xim kawm thab thab maj xaj zoo nkauj heev yom, ces nws tsis tshua kho siab heev, tsis tshua ntsuab kom kho kho siab heev na yom. Twb yuav tsaus ntuj ces tsis tshua pom xim zoo nkauj lawm. Cog ntau ntau heev li. Qhov teb no rau saud ntxhab tshaj plaws li na. Thaum tuaj cog pob kws mas ntshai tshaj tsam ntog toj los na. Ntxhab rau puag saud lawm. Kuv twb de tau ib tag, kuv mam coj mus txhia nram tsev na, rau qhov tias hnub twb yuav poob tam sim no ces tsam tsaus ntuj na wb tsis muaj teeb ces laj laj maub qhov no rau nrad yom. Ntxim qab tshaj tib co mos mos xwb na, tab tom ua yub mos mos. Ntxim hau kiag xyaw ib co kiav roj los hau xyaw ib co nqaij npua mas yuav qab heev na. Cov ntsis taub los mos tshaj plaws li. Tib co phav phav zoo zoo nkauj xwb os. Ntxim qab tshaj na, tau ib kawm nkaus na. Tuaj ces yeej noj tsis tag tab sis mas pom ntau ntau nyob hauv teb zoo zoo nkauj na ces siab hlob hlob ces cia li de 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 tau ib kawm lawm na. Qhov tseeb tiag mas yeej noj tsis tas tab sis mas siab hlob dhau, pom ntau ntau ces ntshaw tau ntau na, ces cia li lob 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 tau ib kawm lawm. Tib co phav phav zoo zoo nkauj xwb na. Tau los yog hais tias leej twg ho nyiam kuv thaij tej no thiab los yog nyiam kuv ntoj ncig mus saib roob saib hav ua si ces nej ho pab kuv tiv tam yom. Pab kuv tiv tam es kuv ua dab tsi ua yam tshiab tshiab nej thiaj li pom ua ntej na. Ua tsaug ntau.